بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Тахан Даьла къахетамца керда дарс дешаргда вай, вай тасаввуф дарса Илисха-Юртара Хьажий жайна тӀара. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай хьалха дӀадахача дарса сага иман хьалдизар, ца дизар, мишта хьаха йиш я аьнна белгалдеш дар. Илисха-Юртара Хьажас аьлар: сага ший иман камил хьалдизар ха диза дац, ха лой шийна чу хьожал из, ше дувцаш дола къамаьл нахаца, царна бувцаш бола мотт. Динагахь дийшача наха, масала, оаха динагахь дувцаш къамаьл дале, устаз къамаьл дечо устаз къамаьл дувцар дале, балха волча хьакимаша, ший нахаца базар тӀа латтача саго ший базара юкъе деш къамаьл дале, башха дац, саготал Ӏохайша багӀаш дола къамаьл дале, къамаьл деча хана цо оапаш юкъе кхувле, цунна ховлда ший иман ийша долга. Цу къамаьла юкъе вай мел белгалдаьча метте, оапаш юкъе ца кхувле, харцо юкъе ца ювце, цӀендар, нийсдар мара цо ца дувце, цунна ховлда ший иман диза долга. Пайхамара хьадисашта тежа да из. ТӀаккха из цхьа дакъа дар, иман диза да дац ховш дола цхьа дакъа из дар. ШоллагӀа дола дакъа, йоах, тахан вай белгалдер, шоллагӀа дола дакъа да иман диза да дац ха волча сага. ЦаӀ из да, шоллагӀа из хьажа везаш йола моттиг я вай. وأيضا, иштта йоах Илисха-Юртара Хьажас, Дала къайле цӀена йолда цо: إنه إن كان ينكف عن الشبهات مأكولا أو مشروبا قولا أو اعتقادا فهو علامة كمال إيمانه. Сага ший иман диза дий хьажа воалле, хӀанз вай хьалха хьоахадаь хӀамага хьожал, из шоллагӀа дола, из хьажа везаш дола хӀама фуд аьлча, нагахьа санна из лоралуш вале, шубхӀата, шубхӀат фу я аьлча, шийгахьа шеко йола хӀама да из. Хаьдда, вай, иштта аьлча, КъорӀагӀа дув баа йиш йолаш, цӀена ма да ер, хьаьнал ма да ер, дика ма да ер аьнна дий, хаьдда саго иштта дув баа вахаргвоацаш, иштта кӀезига шийгахьа шеко йолаш долаш дола хӀама дий, дааргахьа, маларгахьа, къамаьла юкъе. Хоалий вай, ер гӀийбат дацар аьле, цхьа хӀама дувц вай. Дув баал КъорӀагӀа, из гӀийбат ма дац аьлча, даь вахац цо дув баа. ХӀа, лоравала веза. Тешаргахьа, йиъ моттиг белгалйу Илисха-Юртара Хьажас. Цу йиъ метте дуаш долча хӀамангахьа, молаш долча хӀамангахьа, къамаьлагахьа, дог тешдаргахьа, цу йиъ метте шийгахьа кӀезига мукъагӀа шеко йолаш дола хӀама дале, цу хӀамах из лоралуш вале, цу шеко йолча хӀамах, цунна ховлда ший иман диза долга. ХӀама дуача хана кӀезига шеко цу хӀамагахьа яле, ца юаш. Молача хӀамах кӀезига шеко цунгахьа яле, ца молаш. Къамаьлагахьа кӀезига шеко яле, е къамаьл ца дийцача, дийцача, дистача дий, кӀезига шеко цунгахьа яле, тешаме дац аьнна, юхакхеташ. Дог тешадеча хӀамах кӀезига шеко яле, цох лоралуш, из вале, цунна ховлда ший иман камил долга, йоах. وإن كان لا يبالي بذلك. Нагахьа санна из бала болаш веце цу хӀаманца. Из хӀанз хьа шеко йий, вайна юкъе доал из цхьадолаш дола хӀамаш, ер вайна хьаьнал да аьнна дий, вай цох жоп дала дезаций, санна нах шоашта шоай кер бузбер духьа, шоай дегӀа чам совбаккхар духьа, шоай дегӀа дезар Ӏалашдер духьа, шоай дегӀ хьалдуздар духьа дий, уж юкъе даьха долаш долча муш наха къамаьлаш къоабалдеш, шоашта никъ лох цар, фуннагӀа яа, фуннагӀа мала а, фуннагӀа ала а, вайна жоп лургдий, вай жоп дала дезаций, дӀачу жоп лургдий, туркха бохк дӀатӀабулл вай, имама дӀатӀабулл вай, тхьамада дӀатӀабулл вай бехк, устаза дӀатӀабулл вай бехк, цо вайна из дергда аьле. Устазо йоах из, цо йоах, хьо лоралуш вале, шийгахьа кӀезига мукъагӀа шеко йолча хӀамах, яа хӀамачи, молача хӀамангахьа, къамаьлагахьа, дог тешадаргахьа, хьа иман диза хилар белгало я хьона из, йоах. Из ховш хилалахь. Хьона цу хӀаманца бала беце, хьа иман ийша хилар белгало я хьона из, йоах. Бала болаш хила яхилга да из. Ай юаш йола хӀаманца бала хила, ай молаш йола хӀаманца бала хила. Хьа дегӀа зе деш яле, лазар тӀадахьаш яле, е хьа имана зе деш яле, хьарам хиларгахьа шеко йолаш яле, лораделахь цу хӀамах, йоах. ТӀаккха: بعد أن وجد ما يحتاج إليه من المأكول والمشروب فهو عدم كمال إيمانه. ВаллахӀи, шийна фуннагӀа ший хьашт, шийна чама мегаш долаш дола хӀама дааргахьа, маларгахьа корадича, цунца валлахӀи лора ца луш из дуаш вале, цох пайда эцаш из вале, ший иман ийша хилар белгало я цунна из, йоах устаза. Иштта укх дарса чу устазо вайна белгалдеш хилар, Дала къайле цӀена йолда цунна, ихьсан макъаме дӀакхача ловш, иман хьалдиза ловш волаш вола бусалба саг иманагахьа исламагахьа, ихьсанагахьа ше лара латташ волаш, ший устаз къоабалваь волаш, цу устазера пайда эца из воалле, ше юаш йола яа хӀама тарс оттаде деза, ше молаш йолча хӀаман оттаде деза, ший къамаьла, ше тешача хӀаман массанахьа тарс оттаде, дусташ хила веза. Тешаме хаьдда цӀена дий из, даа мегаш да, мала мегаш да, къамаьл дувца мегаш да, теша мегаш да. Хаьдда мегаш деце, тӀаккха хаьдда хьарам да из. Но хаьдда дац, юкъе да из. Хатта цугӀар, жоп хьадала белгал дац вайна из. Ийна да из, делахь, кхы хӀама дац оаха аьнна. Масала, ер, е хӀама яа мегаргья, е кхы хаьдда аьнна хӀама дац оаха, шариӀато кхы хьарам я аьнна хӀама аьнна дац оаха хаьдда. Кхы хьанал я аьнна соцадаь хӀама дац, кхы тахка яц ер. Шеко хул цунгахь, шубхьат оал цунгахь. Ахча хила тарлу из даар, вай даар эцаш дола. Ше юаш йола яа хӀама, масала, дулх дале, кхыдар дале, молаш йола хӀама хила тарлуш я из. Цох из лоралуш вале, ший гаьга юхатохаш, ший кер юхатохаш, ший дегӀа безам юхатохаш вале из цу хӀамах, шийна тешаме дар, цун кугмат дуа дуаш, мехка мара еце, хий мехка мара из деце, из юхататта тешаме доацар, хьарам дар-м юхататта хьаьта ма дезий вай, хьарам дар-м, цунгахь шеко мичай из вай, хьарам дой. Ер хьарам, хьанал ца сацар да, шеко дар да. Из шортига юхатотташ, шийна цӀена тешаме хьанал дар дуаш, молаш, иштта пайда эцаш из вале, цунна хул йоах устаза ший иман диза долга, ший иман чӀоагӀа луш латтарг, ший ихьсан макъаме лакхвоалаш латтарг. والحمد لله رب العالمين.